Participial adjective plus prepositions preposition ที่ใช้กับคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์เราต้องเข้าใจหลักการใช้ adjective participle เล็กน้อยนะคะถ้าเราพอจำกันได้การใช้adjective participle นั้นจะมีอยู่2รูปแบบก็คือรูปแบบที่เติม ed กับรูปแบบที่เติม ing ถ้าเติม ed คือคำนามนั้นจะเป็นผู้ถูกกระทำส่วนที่เติม ing คำนามนั้นจะเป็นผู้กระทำกริยาเองค่ะส่วน preposition ที่จะใช้กับคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นคุณศัพท์ตรงนี้เราจะใช้ preposition ด้วยกันหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะมาดูรูปแบบแรกเป็นการใช้ participle adjective แบบ to นะคะใช้กับ to เราจะต้องใช้เป็น to be ทั้งหมดนะคะ to be acceptable to be accustomed to be close to be contrary to be equal to be essential to be inferior to be married to be native to be necessary to or for to be next to be opposed to be preferable to be related to และ to be relevant to participle adjective กับ preposition with ค่ะเช่นto be acquainted with to be disappointed with to be equipped with to be familiar with และ to be satisfied with participle adjective กับ preposition from นะคะได้แก่ to be different from to be debarred from และ to be discouraged from participle adjective กับ preposition on เช่น to be based on to be dependent on และ participle ที่ใช้กับ preposition of นะคะ to be afraid of to be aware of to be capable of to be characteristic of to be free of to be independent of to be opposite of to be typical of to be full of to be guilty of to be made of to be suspicious of และ tired of participle adjective กับ preposition for เช่น to be adequate for to be essential for to be eligible for to be famous for to be necessary for to be perfect for to be possible for และ to be suitable for participle adjective กับ preposition in ค่ะเช่น to be disappointed in to be skillful in to be successful in to be poor in to be weak in to be dressed in และ preposition อันสุดท้ายของ participle adjective ที่ใช้กับ by นะคะ surprised by surprised at amused by หรือ amused at และ seized by noun plus prepositions preposition ที่ใช้คู่กับคำนามมีหลายรูปแบบดังต่อไปนี้ค่ะเมื่อคำนามใช้กับ preposition to จะได้แก่คำเช่น approach to attention to contribution to exception to และ solution to เมื่อคำนามใช้กับ preposition with เช่น experience with และถ้าใช้กับ preposition on ก็จะได้แก่ affect on อันนี้ affect ตัวนี้จะใช้กับคนหรือสิ่งของค่ะ expert on influence on และ reliance on เมื่อคำนามใช้คู่กับ preposition of เราก็จะได้แก่คำว่า cause of component of effect of คราวนี้ effect of เราใช้กับสาเหตุนะคะ example of form of group of native of origin of price of probability of quality of result of supply of เมื่อคำนามใช้กับ preposition for เช่น kill for และ reason for หรือเมื่อคำนามใช้กับ preposition in เช่น
improvement in increase in interest in เป็นต้นค่ะ verb plus prepositions เมื่อ preposition ใช้คู่กับคำกริยามีหลายรูปแบบได้ดังต่อไปนี้ค่ะเมื่อคำกริยาใช้คู่กับ preposition to เช่นคำว่า adjust to attach to attribute to belong to contribute to devote to refer to talk to เมื่อคำกริยาใช้กับ preposition with ได้แก่ agree with people หรือคนนะคะ begin with combine with compete with cooperate with deal with และ interfere with เมื่อ preposition เป็น on เราจะใช้ agree on issue หรือประเด็นหรือหลักการแต่ agree with ใช้กับคนค่ะ concentrate on congratulate on depend on insist on plan on rely on เมื่อใช้กับ preposition of เช่น consist of เมื่อใช้กับ preposition for เช่น account for และ search for เมื่อใช้กับ preposition in ได้แก่ believe in engage in participate in และ result in เมื่อคำกริยาใช้กับ preposition about เช่น complain about worry about และเมื่อใช้กับ preposition at เช่น laugh at smile at phrasal prepositions หรือวลีบุพบทที่เรามักพบเจอกันในงานเขียนเช่นเมื่อใช้กับ preposition to เราจะเห็นคำว่า according to due to prior to และ thanks to เมื่อใช้กับ preposition with เช่น along with และ together with เมื่อใช้กับ preposition of เช่น ahead of because of by means of in favor of in spite of instead of on account of และ regardless of เมื่อใช้กับ preposition for เช่น except for ก่อนที่จะจบบทเรียน preposition ครูมีโค้ดมาฝากค่ะ He who does not go forward stay behind คนที่ไม่ยอมก้าวไปข้างหน้าย่อมถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะดังนั้นเราต้องเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะคะสู้ๆค่ะ